Wb tuaj mus lov ntsuag na. Cov no yog ntsuag xyoob, ntsuag xyoob pos xyoob nyeg xwb lawm. Puas tuaj puas muaj? Es tus tod tsis yog los? Tuaj, cas pos ntau luaj no. Cov no lov lov tsis muaj, wb pais puag nram no na. Cov no hav zaub nyuj, nyuam qhuav cog na, cov no kuv txiv cov no niam. Cov no cov kuv txiv xub cog yom. Tib co, sam leej pem no. Sam leej cov no, twb sam leej cia ua xyoob na. Wb mam li pais lov cov puag nram qab teb nram no. Zaub nyuj tub zoo hlais ne. Muab hlais mus. Muab hlais mam li rov qab hlais cov tsheb thiaj hlav ntau. Ua cas? Cov no cov tsis ua plaub ne puas yog? Koj kuv txiv tsis kam hlais. Twb sam leej tas, hau zoo hau tsuag no kawg mas. Toov pas dej no sav. Nag nrau. No nej lov tus qi zog no. Thaum ntawd kuv niam paub ntawm no laib kuv xav tias cas lawv pheej lov ne na. Tias qab tshaj os. Cov no hau mas muab hau noj mas hau, es muab hlais li ntsuag qab zib kib los laib, hau ntsuag kua txob los qab na. Nim hu hau kom ntev mus. Ci los yeej tau mas, ua cas los tau mas. Tsis mus, qab tseem qab mos tshaj. Koj lov mas lov cov nws ua nws ib tug tuaj los. Lov tus me ntawm ko mus los. Tsis. Tus paub thiab, yeej mov ib yam xwb. Lov tus no ces tseg tus ob no los. Tseg tus siab thiab tus qis no los yog kav liam na. Los. Twb yog ntsuag ces cia ua ntsuag. Txawm los nrog twb muaj niam muaj txiv li lawm hais ces cia ua ntsuag. Lov tib tug, lov tus ko, seb lov tus twg. Ib tug sab tod. Tus ko kav liam. Tus ntawd laus kav liam mas. Yog ntsuag, tsis muaj niam muaj txiv yog ntsuag. Zoo ntog li. Yog koj txiav nyuaj nyuaj, txiav siv nyuaj nyuaj. Me wb tuaj lov ntsuag lawm. Kawg tau ntub li, cov av nyob no nyam kawg tawg, tsis nyam, khov khov xwb. Ua siab ntub. Tsis qab qab no mus. Thiab ko taw tob tob no. No ces cas txhob xaim to los yog niam lub ntawd. Xaim dej los ntawd ho los yog txhawv hauv tuaj na. Ua dag txhawv haib ntawd. Tob ntawd no. Cov tsob no laus dhau, muaj ib tug ntawd, kav liam tus ntawd ua xyoob. Tsis muaj, thaum lawv muab txiav heev dhau, nws cia li coj pob tuaj tsis tau yom. Kav liam nws nyob no, cog cov tshiab. Ua dej txhawv ntag. Saj laib tseg tus los. Los noj cov no xwb los es los. Laib ob plaub rau, tsis ntau, tso xya tus xwb as. Txhob los noj mus lov cov tod ib tug ntxiv mus. Cov no twb tsis muaj xyoob li los lov na. Yog koj puas muaj? Kuv phob tuaj xauj phob luaj. Tsis muaj neeg lov li. Tsis tau noj cov pob kaum no puas qab na yom? Thab tus cov no mos dua ni os. Tsob no tseem pib tuaj ne. Koj pom los? Tseem ntawg pob rau tej no. Ib tug me me ntawd sab nrad tsis muaj los. Tuaj lig lig, tsob no tuaj lig zog. Qhov no teev dej tas li os, zaub nyuj tsis zoo yom. Muab tus koj los los. Xyoob qhab tse no. Tsob no ne, tsob no los tas los. No, los no xwb mas. Mus tev tim tsev, nrau nyuj noj tawm los. Tus no kab xyoob noj lawm niam lawm tus no. Twb ua tsis muaj ne. Es cas nej laib na hnub nej yuav los? Tus no ua xyoob tas no na. No ces ua xyoob tau siv. Txoj muaj koj nws rhiab li os. Koj los ces koj muaj koj nws rhiab. Txhob los kuv. No, yog puas qab, qab xwb los mas tau noj dua los noj kiag zaum no thiab zoo. Cov no, tsis lawv tsis noj noj lawv thiaj paub tias qab cas thiaj yuav mus. Mus. Tsis muaj cov noob nyom nrad, cov muaj leej mus nrad ne yom. Mus tsev lauj.